Phaibai side! Phaidi, phaidi, phaidi takhurok, phaidi, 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 phaidi bukhurok, phaidi, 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 phaidi chwlairok, phaidi, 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 phaidi chakrarok, phaidi. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. O, phaibaidi, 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 phaidi, chwng mwsalaina. Tini kwplai wngmani salo, tini kwplai wngmani salo, tini kwplai wngmani salo. Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. Kwbangma Puila chwng tini Boiragi Dogan, Poschim Manikya, Dewan Para. Imo kaisa Tripura Para, imo Korbuk sub division ni Poschim Manikya Dewan Para. Iro para dayo sobse chini Korbuk sub division ni highest voter, chini Korbuk sub division ni Poschim Manikya Dewan ni 883 ta vote kaplai wngha, iro sobse chini Korbuk sub division ni iro vote kaplai wngwi chwng tini harek poribar ya para para chwng tini bijay misil khlaiyo Boiragi Dogan elaka dayo. I elaka dayo chini joto chini Tipra Mothani je Maharajani sengkrak dol, ang kaisa kaisani bumung saniya, chini Korbuk sub division ni Poschim Manikya Dewan ni sobse highest iro chwng vote kabang maha Boiragi Dogan Poschim Manikya Dewan dayo. Chwng tini joto khusi anando. Chwng Maharajano kaisa chini message chwng rwi hoha Korbuk sub division ni. Chini Korbuk sub division ni kaisa chini puila candidate tongha, candidate chwng niyok khainai. Chini Korbuk sub division ni kaisa chini borom gwnang Sanjoy Manik Tripura, chwng tini Maharajani ideology no nugwi, Maharajani kokno khanagwi, chwng tini sobse kabang vote bai chwng iro pass khalai chini Sanjoy Manik chwng Maharajano kaisa chwng rangchakni mairang yaphai rwha. Bono yaphai rwmani pore chwng to Boiragi Dogan elaka ya Korbuk sub division chwng jottono bwrwi charai chini boma bodol TWF, YTF, Tipra Motha chwng je Maharajano hamjaknai chwng jottono thupcha khainai okra chakra chwng Korbuk sub division de misil khailai chwng joto mililaiya wngnai hinwi chwng Korbuk sub division ni under je Boiragi Dogan panchayat o jotto chwng burichwk burarok jotto chwng mililai chwng tini anando khusi anando phurti khe khalaiha chwng kaisa chini Boiragi Dogan ni onek tongthokma tini iro sobse anando khusi khai chwng khaiha Dewan Para iro 118 poribar, iro 118 poribar chwng families malaio iro chwng jotto anando khusi khaiha suni nugo chini Rupin, Dewan Parani bini basla Holendro Tripura. Ale bini nuguno chwng tini onek bijay misil bo anando khusi khe khaiha. Ale chalai nwnglai chwng jotto anando khusi khainai chwng khaila. Iseno wngnai jotto hambai Tipra Motha ayuk lokthung, Dewan Para, Boiragi Dogan elaka, iro onek unnoti wngthung. Bubagra.